Perdón, gente de YouTube. Oye, perfecto, ya acabamos de construir las parcelas de granja que necesitamos. Perfecto, perfecto. Ya con esto vamos a tener comida infinita. Comida infinita. Y ya podemos volver a tener comida infinita en lo que esperamos a que nuestros árboles crezcan. A ver, yo creo que yo voy a construir parcelas igual. A ver. A ver si quieren nuestras zanahorias y ya me terminé toda la comida que había aquí. Ya terminé toda la comida que había aquí. Creo que en el día 3 creo que había como un festín aquí. Y ya no hay nada. Bueno, pero por suerte ya tenemos comida infinita. Bueno, vamos a seguir consiguiendo madera para las zanahorias, pues. Para hacer más parcelitas de granja. A ver, no salió... No. A ver. No manches. ¡A la madre! Y en un saco gigante va a caer esto. Madre. A ver. No mames, mira. Allá tenemos 23. Yo creo que vamos a ir construyendo parcel. Uy, mira, ya tenemos 31. Lo que falta es que me empiece a llover, ¿no? A ver. Van a crecer más pues para las parcelas. A ver, ya tenemos madera infinita porque nuestro truco de madera infinita es muy... Ay, creo que ya teníamos un 98, a ver. A ver, me voy a poner en la capa, en la carpa del niño. El niño ajolotesaurio.
Cuando yo me quedé en la cueva del niño. A ver, gente. A ver, cuando tengo una hacha fuerte, se nos va a hacer muy fácil lootear la madera. A ver. Ahora creo que faltan como 10 segundos para que se haga de día. Estar la energía de crecer, la mitad le voy a echar al fuego para que se mantenga prendido si hace. No. Una calabaza, a ver. Mejor voy a comer los maíces. A ver. Oh, buenísima, ¿no? Ah, yo creo que le voy a echar unos 5. Voy a agarrar los registros para tener comida infinita. Y yo creo que con eso voy a construir unas parcelas más de granja. Bueno, unas 4 parcelas más. Uy, mira. Perfecto, ya hemos construido más parcelas. Ya tenemos más comida infinita. Ya tenemos comida infinita. Ya tenemos comida infinita. A ver, si me muero estoy frito, ¿verdad? No me digas que van a venir 3 arqueros. Con lo poco de fuego que tengo, a ver. Catneo. Una parcela más. Y otra parcela. Ya tenemos más que comida infinita. A ver. Voy a ir a mi...
Fuera mi zona de seguridad. No. Me morí. No. Adiós chicos de YouTube, me mataron.